Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Biz kanalımızda bruschatka islep shıǵarıw cexınan hesh qanday video islemegen ekenbiz. Quda qálese, búgin tolıǵıraq maǵlıwmat beremiz. Bruschatkanıń qanday túrleri bar hám de qanshadan bolıp atırıptı, solar tuwralı tolıq maǵlıwmat beremiz. Házir qasımda Dáwran aǵa bar. Assalawma áleykum, Dáwran aǵa. Assalawma áleykum. Qalaysız, amansız ba? Harmań. Jumıslarıńız qalay, bolıp atır ma? Boladı, raxmet, jumıslar. Endi kóriwshilerimizge bruschatkalar haqqında bir aytıp bersek, odan tısqarı tlakobloki hám de basqa da ónimler islep shıǵarıp atqan ekensiz. Awa. Video dawamında aytıp bara beremiz, Quda qálese. Boldı. Qanday bruschatkalarımız bar endi? Bruschatkalarımız, mınanday bruschatkalarımız bar. Aha. Iran cementten quyıladı, beti мраморный kroshkadan, sheben emes. Aha. Мраморный kroshkadan quyıladı. Bunıń kvadrat metr 63 000 somnan satıp atırmız. Dostavka bar. Bar. Xojeli, Taqıyatash, buyaǵı Qalqabat, Nókis ishine dostavka bar. Aha. Bruschatkalarımızda. Endi bul sheben emes dep atırsız ǵoy, ne parqı bar onıń? Házir bizlerde duz jewshilik, duz jeydi, shorlap ketedi, shunday zatlar kóp bolıp atır. Bul bruschatkalarda duz jemeydi, shorlamaydı. Aha. Ne, kachestvosı zor bolıp shıǵadı da, onı 600 markada quyıladı. Hám cementi Iran cement, mınaw cementtiń ózi bul. Aq cement, kraska zat qosılmaǵan. Mınaw endi qara kraska, qıtayskiy qara kraska qosıp shıǵaramız. Budam shu ne? Iran cement. Tájik cement. Reńi óship ketpey me bunıń? Reńi óshpeydi. Reńine, nesine, svetine juwap bunıń. Shunday. 60 000 som, dostavkası bar ishinde. Awa, dostavkası bar. Alıs jerlerge bolsa sál qosıńqıraymız ǵoy. Awa, ol basqa, máselen, Qońırat ya basqa rayonlar bolsa, pulınan azıraq qaytıp, dostavkasın ózleri alıp ketedi da, awa, kelistiremiz, awa. Keyin mına press bruschatkalarımız bar. Bunıń hám mına júzi jańaǵı aytıp atqan mramorımız, beti jıltırap shıǵıwı ushın. Bul press bruschatkalarımızdıń kvadratı 75 000 somnan. Qalıńlıǵı 7 santimetr boladı. 7 santimetr boladı, ya? Awa, qalıńlıǵı 7 santimetr, mine. Kórsetseń hám boladı. Almaydı eken házir bul jerde. Ar jaqta bar emes pe? Awa, ar jaqta bar, házir kórsetemiz. Aha. Mına bruschatkalarımız bar. Bul qádimgi ózlerimizdiń qaraqapayım qaraqalpaqtıń cementi. Bul 50 000 som kvadratı. Aha. Seriy bilen qara túri. Seriy bilen qara túri. Qaraqalpaq cementten quyılǵan, kvadratı 50 000 som bularımızdıń. Qansha waqıtqa deyin garantiya bere alasız bularǵa? Endi garantiyası házir jumıstı baslaǵanımızǵa bir 3 jıl boldı. 3 jıldan beri hesh jerden hesh qanday ne bizge jalp ne kelmedi. Soǵan qaraǵanda buyanadan bir turıp beredi degen úmittemiz. Aha. Awa. Mınaw hám shu qaraqalpaq cementimiz, kvadratı 50 000 som. 50 000 som. Awa. Mınaw házirgi Samarqandtan kelip atırǵan sezam cement, titan cement, úshewi aralash bunnan. Neleri, mınaw Iran cementten quyıladı, mınaw sezam cement, mınaw kraska qosılıp, bul kvadratı 60 000 som. Mınalarda kraska joq ta, tek qarasında kraska bar ma? Qarasında kraska bar. Mınaw ózi jańa mramornıy kroshka menen shunday qılıp quyılǵan. Kvadratı 60 000 som. Kvadratı 60 000 som. Tak, bunıń nesi? Neshe santimetr? Tolshinası 2,8, 3 shıǵadı bul. 3 shıǵadı, ya? Standart bári. Aha. Mınawımız xuddi shunıń úlken nesi, variantı 55 000 som bul. 55 000 som. Ekewiniń materialı bir boladı. Prosto mınawǵa ishkeride islep atırǵan ustalarımızǵa azıraq pul tóleymiz. Shunıń esabınan mınaw sál qımbatıraq, ekewiniń kachestvosı bir. Biraq mınawǵa ustaǵa kóp pul tóleymiz da, shıǵarıp bergende. Islep shıǵarıwında da jumıs kóplew boladı da. Awa, jumıs kóp. Awa, shunday boladı. Aha. Shunıń esabınan 5000 som raznica etedi. Mınaw jańa press bruschatkamız. Ustalar basqan gezde de mınanıń miyneti kóplew boladı. Awa, ustalar bassa da mınaw sál qımbatlaw basadı. Ha, mınaw jańa press bruchatka. Press bruchatkamız 7 santimetrlik, mine. Qalıń bruchatka, trotuarlarǵa basıp atırǵan. Toǵız rayonǵa sattıq 2 jıl aldın bunı. Aha. Mashinanı mingizip qoya beremiz ǵoy. Mashina polnıy mine beredi. Qumǵa terip ketse de bola beredi, lyuboy jaǵına juwap bunı. Bunı aparıp beremiz Nókistiń ishine, biraq bunı. Xojeli nelerge bul bizlerdiń mashinalar tuwrı kelmeydi, mına mashinalarımız. Bolmasa eplep az kvadrat bolsa aparıp beremiz. Aha. Shunday. Awır boladı da ǵoy, ya? Awır boladı, awa. Aha. Shunday keyin bordyurlar hám bar eken de ar jaqta, ya? Bordyurlar hám bar, awa. Bordyurlarımız hár túrli cvette quyıp bere beremiz bordyurlarımızdı. Aha. Qálese qara, qálese seriy, qızıl, sarı lotoklarımız bar, suw aǵataǵan, mine. Aha. Bulardıń metri 25 000 somnan standart. Metrge. Metrge. Shtukke 12,5 mıń som. 1 metr 25 000 som. 50 santi boladı da mınaw, ya? A, 50 santimetr boladı. Lotok ne? Lotok hám shu pul. 25 000 som. Ráńiniń, cvetiniń parqı joq. Shu 25 000 somnan ala 25 000 som metri. Awa, metri. Aha. Kolodec krıshkalarımız bar. Hár túrli razmeri bar bunıń. 40-qa 40-tan baslap, 90ǵa 90ǵa deyin hár túrli razmerlerimiz bar. 100 000 somnan baslanadı, 250 000 somǵa deyin kolodeclar. Razmerine qarap turıp, ya? Razmerine qarap, awa. Ishinde sım, almutor boladı, mashın polnıy kóteredi. Shunday. Tak, usı jerde mınanı hám aytıp keteyik te, shlakobloktı. Endi usınday qılıp zabor, usınday óriledi de, usı formada. Endi ishinde krıshkaları hám bar eken de bunıń? Krıshkaları hám bar, awa. Krıshkaları, mına krıshkalar, qızıl krıshkalarımız, shtugin 15 000 somnan beremiz. Shtugin 15 000 som. Awa, shlakobloktı ózlerimizden alsa. Nege degende, bunda qalıńlıǵın, nesin kórip tursız, bir qalta cementten tórtewi shıǵadı. Tórtewi shıqsa, máselen, 60 000 som boladı, shebin-pebini menen, boyaq-boyaǵı ózi menen ózi boladı, kraska-praskası menen. Eger shlakobloktı, mına zatlardı bizlerden almasa, 20 000 som. 20 000 som. Awa, 20 000 som. Ózlerimizden alsa, 15 000 somnan ala beredi. Mınawımız 12 000 som, mına shlakobloktiki. Qızıl qıylısı. Ústindegi. Seriyi 10 000 somnan. Dostavka bar buǵa da. Seriyi 10 000 somnan. Shlakabloklarımız dostavkası menen 3,5 mıń som. Bu da jańaǵıday. Xojeli, Taqıyatash, Nókis, buyaǵı Qalqabatqa deyin. Qalqabattıń centrine deyin. 3,5 mıń somnan dostavkası menen. Tumbalar ne? Tumba, qızıl tumbalar, qızıl tumbalar 10 000 somnan. 10 000 somnan. Seriy tumbası bar bunıń, 6 000 somnan. 6 000. Seriy tumbaları. Házir islep turǵan járayanların hám kórsetemen. Bizlerdiń islew járayanımız sál basqasharaq. Mına nege hámme jerde bir shlakabloklar usınday emes ta. Svejilay tórt qatar bir-birewiniń ústine qoyıp taqlaǵanların, nelerin kórsetemiz. Mınaw sizlerdiki me bul stoyka? Awa, mına stoykamız bar keyin, awa. Ya, siz ágin alıp taslaǵan ba bu Ya, yaq. Mınaw qádimgi júzim házir mına qaraqalpaq joldıń nesine, Qaraózekke qarap ketip baratqan joldıń boylarına ne islep atır? Júzimniń nesi. Awa. Shunday stoykalarımız bar. Bir danası 35 000 somnan bulardıń. İshinde almutorı bar. 2 de 35 me, 2 de bir zat, jerge kirgeni menen 2 de 35 bolıwı kerek. 2-den zıyat qullası. Awa, 2-den zıyat, házir umıtıp turman. Ishinde armaturı bar. Armaturı bar, karkası bar ishinde. Aha, 35 000 somnan. Awa, 35 000 somnan. Bunı qaydan bileyik? Jańa znagın alıp tasladım eken. Ya, ya. Shunday. Odan tısqarı bu jaqta penobloklarımız sizlerdiki me? Awa, penobloklarımız bar. Penobloklarımız hám shu dostavkası menen jańaǵı aytılǵan jerlerge 11 500 somnan. 11,5 mıń somnan, ya? 11 500 somnan. Arman qaray basqa rayonlarǵa qosıladı. Awa. Nesi, dostavkası qosıladı. Jaǵdayına qarap. Awa. Eki Isuzu mashinamız bar. Klient zvonok etken yarım saattıń ishinde shlakabloklarımız bara beredi klientlerge, dostavka bolıp. Mınanday poddonǵa júkleymiz, bizler shlakabloklardı qol miynetin azaytıp qoyıppız. Mine, svejilay tórt qatar qılıp taqlaymız. Mınaw házir kóp shıǵıp turǵan jeri. Svejilay tórt qatar taqlaymız. Jerge jaymaymız da bir qatardan. Pressimiz kúshli. Nerden pisirip qoyıpsız ǵoy? Awa, mınaw pisirip qoyǵanımız paketke barıp. Bul bes qatardan qoyamız tumbanı. Bul polnıy kóteredi. Svejiy tumba bes qatardan qoyıp nete beremiz. Júklew járayanları. Awa. Áketip atqan eken. Awa, mine házir ketip atır. Jańa telefon qıldı, уже ketip atır. Mına kora menen, kora menen, poddon menen júkley beredi eken. Júkley beremiz kora menen. Shunday. Mine, svejilay, mına, mınawdı. Azamat, mınanı ashıp jiber, mınanı kórsetip jiber. Svejilay bes, tórt qatardan taqlay beredi, mine. Svejiy, házir shıqqan mahsulot mine. Bul endi óziniń awırlıǵı menen astındaǵısı ezilip qalmay ma? Ezilip qalmaydı. Nege degende bizlerdiń, awa, garantiya mine turıptı. Tórt qatar. Bul Nókiste, menimshe, bir jerde bolıwı kerek bunday. Eger kórip júrgen bolsańız, bunday shlakabloklar. Svejilay tórtewin ústine qoya bereseń. Garantiya. Pressimiz 50 tonnalıq press. Vibrator emes bizlerdiki. Astında, ústinde vibrator bar deydi bir jerlerde. Biraq bizlerdiki chistiy gidropressten shıqqan, sipatlı bolıp shıǵadı, minekey. Svejiy házir shıqtı, tórtewden qoyıp atır. Mine, házir keledi de, ene qoyadı tórtewden. Shunday. Sizlerdiń tachkalarińiz basqasha eken ǵoy. Tachkalar kiyatır. Tez-tezden. Mine, mınaw házir shıǵıp atırǵan járayan. Svejiylar. Astınan gidropressten shıǵa beredi. Ulkan press. 50 tonna kúsh penen basadı. Bir urǵanda 50 tonna tars etip turadı. Awa, dars etip basadı bir basqanda. Anı qılıp ne túsip ketmeydi, ústine ásten basadı, dırıldatıp basa beredi. Pressi júdá dım kúshli. Ar jaqtan rastvor kelip tura beredi. Awa, ana jaq bette rastvor isleydi. Eki tesik, úsh tesik, parqı joq, ya? Awa, parqı joq. Yaq, summası ózgermeydi. Nege degende, bul óziniń perevorodkasına órip beredi da mınawdı. Ózine úshiwge bir shıǵa beredi. Úsh teshik, mına stenası 3 santimetr qalınlıǵı. Mınanday 2 santimetr emes, stenası 3 santimetr. Shunıń ushın hám bul bekkem boladı. Ene press jarayanında da yaqshı basıladı da, qansha kólemi úlken bolsa. Shunıń ushın 3 santimetr qalınlıǵı etip qoyıppız. Nursultan, shıǵar qánekey bir. Mına Rinor Boom kanalınıń kórermenlerine bir shlakobloktıń shıǵıp turǵanınan bir video qılıp bereyik. Hámme nárse avtomatlastırılǵan, bir adam basqarıp otıra beredi. Stanogımızdan eki dana. Kúnine 1500 danadan 3000 dana shlakoblok shıǵadı. Eger az, búgin adam sanı az bolıp turıptı, shunıń ushın bir 1500 danadan ótpeydi. Eger adam, ish adamı tolıq bolsa, kúnine 2000 dana shıǵadı hár stanoktan. Hár stanoktan. Hár stanoktan 2000 dana shlakoblok shıǵadı. Shlakoblogımız mine shıqtı. Свеж. Bir-eki kúnde qatıp qaladı ǵoy, ya? Awa, 3 kún, 4 kún pakettiń astında pisiremiz bunı. Qurı cement menen shevinniń ózin qosıp qoymay, qádimgi házir betonnıń nesin kúsheytetuǵın plastifikator degen nárse bar. Shu nárseden hám bir qalta cementke 200 gramm qosıp shıǵaramız bunı. Shunıń ushın nesi mınanday pressi nesi yaqshı bolıp, mınanday qılıp bolıp shıǵadı da, tórt qatar qılıp qorqmay taqlay bereseń, arqayın. Bruschatkini hám ózińiz shıǵarıp atırsız sol jerde, ya? Bruschatkini hám, awa, mına ishkeride házir kórsetemen, jańaǵı nelerin hám kórsetemen házir mına. Qashqadáryadan alıp kelip quyıp atırǵan mine, mramornıy kroshkalarımızdı, nelerimizdi. Házir rastvor tayarlash jarayanı bolıp atır ma deymen. Как раз shunıń ústine keldińiz házir. Mine amısta jańa ekinshi stanogımız, mine amısta. Ekinshi stanok mına ishinde. Mına ol jańa aytıp atqan mramornıy kroshka degen zatımız. Tuzǵa uqsaydı. Arası taza. Shu nárse prochnosın kúsheytedi. Shunday. Bruschatkiniń birinshi sloyı shuǵa aq iran cement arqalı quyıladı. Markası kúsheyedi de, arasında topıraq, qum bolmaǵannan keyin ózine cementti yaqshı qabıl qılıp, aralasıw nesi zor bolıp shıǵadı. Mına jaqta ekinshi stanogımız islep atır, mine. Bu jaqta islep atqan ekinshisi. Awa. Kórdińmi, házir shıǵıp basladı, mine, shlakobloktıń birinshisi. Endi bulardı kóplew alaman degenlerge sál qaytatın jeri bar ma? Awa, kóplew alsa, kelistirip, perechisleniy xızmet bar. Hár túrli jollar menen satıp alsa boladı. Plastik bola ma, perechisleniy sertifikatlarımız bar. Shlakoblokqa, brushatkaǵa, hámme nársege sertifikatlarımız bar. Etilgen. Mınaw jańa biz endi aytıp atqan iran cement pe? Awa. Mınaw ekinshi sloyına qaraqalpaq cement urıp turmız. Házir jańa sezam degen cement kelmey qaldı. Shunnan keyin zakazlarımız bar, shulardı islep atır. Brushatkanıń neshe túri bar, neshe forması bar? Brushatkanıń bir 20dan túr forması bar. 20dan artıq forması bar. Awa, hár túrli. Ele rastvor islep baslamaptı. Islep baslasa, onnan bir sońǵı bir kelgen waqıtlarıńızda Trenor Bumnıń kanalına, Trenor Bum kanalına kórsetiwge háreket qılamız, Quda qálese. Shunday. Tak. Mahsulotlar. Kóriwshilerimizge kelip kóremen degenlerge bir mánzilden bir kórsetip óteyik. Awa, mánzilden aytsańız. Telefon qılǵannan baslap 1 saat mobaynında shlakoblogi bola ma, bruschatkası bola ma, mánzilinde, úy mánzilinde boladı. Tak, bul jerdiń mánziline keletin bolsaq, bul Nókis qalası. Yaǵnıy, bu jaqtan avtosalon bar, Chevrolet avtosalonınan ótip kelemiz. Qoskól 3, Qoskól 3, obxodnoy jol. Bılay qaray Shımbay avtovokzal betke shıǵıp ketemiz, yaǵnıy obxodnoy jol menen shıǵıp ketemiz. Kelseńiz, aldımızda minekey bruschatkanıń túrlerin kórsetip qoyıptı. Minekey, mına jerde bir zapravka bolǵan. Usı jerde islep atır, minekey. Shlakoblogi, bruschatka, jańa aytqanımızday bir qatar kórsetip óttik, qoldan kelgenshe. Sizge qaysı ónim kerek bolsa, biymálel telefon nomerlerine baylanısa beresizler. Quda qálese, jańa aytqanday dostavkaları bar. Basqa rayonlardan kórip atqan bolsańız, álbette, kelisimli halda sizlerge jetkerip beredi. Quda qálese. Saw bolıń, Dáwran aǵa. Boladı. Jumıslarda tabıs bolsın, klientlerińiz kóp bolsın. Alǵa jumıslarǵa. Boladı, raxmet. Saw bolıń.